Аҟәа аусура иалагеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс абжьбатәи аизара ду. Аԥсны даара агәаҟра анҳамаз, аԥсуа-ашәуа-абаза конгресс ишьақәҳаргылт. Аха ихцалаагьы иҳамшәаӡакәа, иааҳалшо зегьы ҳаазхәыцын, ҳауаажәлар еизаҳгеит Лыхны ашҭа. 25 сықәса ҵуан. Аизара ду аделегатцәа рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу аконгресс алахәылацәа! Иахьа Аҟәа имҩаԥысуа аԥсуа-абаза жәлар адунеи зегьтәи рконгресс аизара ду крызҵазкуа хҭысуп ҳазну аҿиара мҩа аперспектива, ҳакзаара, ԥхьаҟатәи ҳаинырра аганахьала. Шәара шәеизеит ахәшьара ашәҭарц ҭоурыхла ҳазнысыз амҩа, иахьатәи ҳҭагылазаашьа, иазгәашәҭарц ԥхьаҟатәи ҳусқәа иҳагу, иҳабзоу. Ишдыру еиԥш, аконгресс зымҽхак ӷәӷәоу ауаажәлартә хеидкылак аҳасабала ииит, ишьақәгылеит ҳажәлар рлахьынҵа зыӡбоз, аҭакԥхықәра ду зцыз аамҭазын, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи аибашьраан. Уи аахыс ари аиҿкаара ду адацԥашә акырӡа иарҵаулахьеит. Аԥсуааи абазақәеи рыгәҭыха ахьеибырҳәо, рыхшыҩ ахьеиларҵо, ԥхьаҟатәи рԥеиԥш иахьалацәажәо ҩнаҭа дук иаҩызахеит. Иахьагьы, ԥхьаҟагьы убас амчхара шамоу, иаанхарцаз аԥсуа-абаза конгресс аҵыхәа ԥҵәахароуп аҽеиҩшара. Иахьа ара иеиниаз хьаас ишшәымоу здыруеит, шьала иааго Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи иҵегь рышьақәырӷәӷәаразын амҩақәа рыԥшаара. Ҳазегь гәҭыхас иҳамоу, иуадаҩу адемографиатә ҭагылазаашьа, амилаҭтә ресурсқәа реизырҳара апроблема, аԥсуа-абаза бызшәақәа реиқәырхара, реизырҳара ԥсыхәас иамоу. Ииашоуп, уи аганахьала иҟаҵоуп агәыӷра ҳазҭо шьаҿақәак, аха ҳара хыԥхьаӡарала ҳазламаҷу ала, ҳкультуреи ҳмилаҭтә дунеихәаԥшышьеи ҳацәмыӡырц азын иҳамазароуп инарҵаулан иҭҵаау, изызхәыцу ахыхьчаратә закәанқәҵаратә механизмқәа. Ирацәоуп аконгресс иалшаз Аԥсны, Ҟарачы-Черкесиа, Ҭырқәтәыла, Сириа, Иорданиа, Европатәи атәылақәа жәпакы рҿы уҳәа аԥсуааи абазақәеи ахьынхозаалак урҭ реидкылара, реизааигәатәра аганахьала. Ҳадиаспора доуҳала, ҭоурыхла, бызшәала, идеологиала ракзаара ари акыр жәашықәса лацәеиааихьшь ҟамҵа аус здулатәыз зҵаара хадан. Убри аганахьала иҳамоу алҵшәагьы зыбзоуроу, аԥсҭазааратә ԥышәа ду змоу, атрадициа мырӡкәа иаазго аиҳабацәа зџьынџь ашҟа агәыбылра ду аазырԥшуа, тәамҩа змам аҿари реимадара, реихаҵгылара ауп. Еилкаауп. Ианакәызаалак милаҭтә идеиа хадас иҳамаз, иҳамоу ажәлари аԥсадгьыли реиқәырхара шакәу. Уи аԥсуаагьы абазақәагьы ҳашьцәа адыгаагь наџьнатә аахыс изҵагылоу бираҟуп. Аха амилаҭ реиқәырхара залшом, иҟамкәан аҳәынҭқарра, жәлар рхаҿра ахьчара алзыршо уи атрибутқәа, амаҭәахәқәа зегьы. Ҳажәлар раӡәыкра атема сеиҭазыхынҳәуа иазгәасҭарц сҭахуп ихымԥадатәу даҽа знеишьакгьы. Аԥсны ҳаҟоума, Ҭырқәтәыла ҳаҟоума, Урыстәыла ҳаҟоума, егьа иуадаҩзаргьы, ихьанҭазаргьы, ҳара иааироуп иаҳазылшаз, еиҵазылшаз ҳәа ахәшьарақәа рыҟаҵара, аполитикатә интересқәа ирыхҟьаны нырцә-аарцә агылара. Досу иҳалшаз, иҳалымшаз ахәшьара азҭо ажәлари аамҭеи аҭоурыхи роуп. Политикатә хықәкы хадас иҟоу Аԥсны, уи акәша-мыкәшеи аԥсуа-абаза жәлар рлахьынҵоуп. Уи ҳанацымныҟәа, ҳазҿу зегь ҵакыдахоит. Ҳарҭ зегьы ҳаишьцәазар, жәларк ҳакәзар, ҳхы мҩаԥаагароуп еишьцәаҵас, жәларык реиԥш. ҭаацәарак реиԥш. Ихадароу хықәкыс иҳамоу ҳаԥсадгьыл акәзар, ҳхатәы интересқәа мап нарыцкны, ҳаԥсадгьыл аинтересқәа ҳрышьҭалароуп. Даҽа мҩак ҳамаӡам. Аидгылара ауп аиааира ҳзыргаз аибашьраан. Аидгылара ауп аԥхьахә ҳзырго аҭынчра аамҭазгьы. Ианшәарҭаз аамҭаз Аԥсны иаԥҵахеит аидгылара, ҳашьцәа абазақәа рҿы адгылара. Уи хашҭра зқәым жәахыр еибыҭароуп. Убри аҟынтә, иахьагьы иҳалшо ҟаҳҵароуп Аԥсны аҳәынҭқарра амч-алша арӷәӷәаразын. Уи аекономика, абзазара, амҽхак ашьҭыхразы неилых ҟамҵакәан, шәызегь ҳашәзыԥшуп, шәабдуцәа, урҭ рабдуцәа рџьынџьаҿы. Аԥсны аҳәынҭқарра ӷәӷәахарц азын, адунеи аҿы иҟоу аԥсуаа зегьы ҟәрышьқәак еизганы ҳекономика ҭыргароуп ҳәа иҟоу агәаанагарақәа ҳара ҳарзыразым. Зынӡаск даҽакуп. Ҳџьынџьуаа ацхраарц рҭахызар, иахьа Аԥсны еиҿкаауп амилаҭтә демографиатә фонд азҳара. Уи ҳазегь ҳамчқәа еилаҵаны, шаҟа иаҳзырӷәӷәо аҟара, маҷ-маҷ акәзаргьы, иазҳауеит аԥсуа ҭаацәара, аԥсуа милаҭ рымч-рылша, рперспектива. Аԥсны аҳәынҭқарра иамоу ахы зланыҟәнагаша амазара, аԥсабаратә ресурсқәа, аекономикатә мчхара. Уахь ҳхы ҳахашшаартә еиԥш ҳаҟам. Аус злоу, иҳаргыло аҳәынҭқарра хшыҩла, дыррала, политикала, дипломатиала, џьаусла, нхашәа-ччашәала уҳәа аҽалархәроуп. Дарбанзаалак аԥсуа, абаза дахьыҟазаалакгьы. Аԥсуа абазақәа адунеи аҿы иахьыҟазаалак ирдыруазароуп, ирхамышҭыроуп, изхашҭызгьы иргәаладыршәатәуп. Рхәышҭаарақәа, ржәытә, рҿатә, ршьамдгьыл Аԥсны ишадҳәалоу. Ауаҩы иабацәа рхәышҭаара амцахь дхынҳәны данынха нахыс, Аԥсны данатәылаҩуха, аԥсуа паспорт игәы-иԥсы ианадиҵа инаркны, уи ауаажәлартә ԥсҭазаара даналахәха нахыс, иаргьы ихы иазимҳәароуп, ҳаргьы иазыҳамҳәароуп арепатриант ҳәа. Уи зинла зегьы дҳаҟароуп, Аԥсны даҵеиуп, итәыла, ижәлар рлахьынҵа иаргьы илахьынҵоуп. Абас еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵатәуп. Зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз, еицаҳзеиԥшу аԥсуа ҳәынҭқарраҿы досу дара рхатәы ҭыԥ ааныркылартә, профессионалла, дыррала, дара иаҳа ирышьашәало аус аҿы. Ҷыдала ирызхәыцтәуп аҿар рырхынҳәра апроблемақәа. Урҭ Аԥснытәи ауниверситет аума, атуризм аума, аргылара аума, аменеджмент аума, ақыҭанхамҩа аума, иаҳа рхы ахьаадырԥшыша, аҵара ахьырҵаша, аус ахьыруаша ҳасаб азуны. Абарҭ азҵаарақәа рыҭҵаара, разԥхьагәаҭара зегьы ируалԥшьахароуп. Арепатриациа хеилак, адәныҟатәи аусқәа рминистрра, аекономикеи, ақыҭанхамҩеи, аҵареи, акультуреи уҳәа рминистррақәа. Ари сара исусым ҳәа аӡәгьы аганахь дымгылароуп. Адунеи зегь аҿы аԥсуааи абазақәеи зегьы еидызкыло аконгресс акәзар, иара аҩныҵҟа иазыԥҵәахо ахеилакқәа, акәшаҟәқәа инарықәыршәаны ҳажәлар ирыдыргалароуп ҳәа сгәы иаанагоит аԥсҭазаараҿы ахархәара зауша апроектқәа. Аизареи аизареи рыбжьара, урҭ рынагӡашьа шымҩаԥысуа, еибаҳҳәаратәы алшарақәа аԥҵатәуп. Абри аҿы ҳара ҳацхырааҩцәоуп. Абарҭқәа рыла иаҳа амҽхак ӷәӷәахап ҳәа сгәы иаанагоит ҳадиаспора аԥсуа ҳәынҭқарра аргылара ралархәра. Ус акәымкәан, ацәажәара мацарахь ахы ҳархар, ҳконгресс аусура уи ҳмилаҭ реидкылараҿы, ҳҳәынҭқарра арӷәӷәараҿы ахықәкы азынамыгӡар ҳәа ҳшәоит. 1200 шықәса раахыс аԥсуааи абазақәеи абиԥарала имырӡкәа иааргоз аԥсуа ҳәынҭқарра, иагьа ԥынгыла аиузаргьы, иагьа рыцҳара ахнагазаргьы, иахьа еиҭашьақәгылеит. Ҳажәлар рхақәиҭратә гәазыҳәара ду азымхәаҽит амҳаџьырра, ашәҟәы ҳарзанымхит ашьаарҵәыратә режим ҳаҭыргылан ҳазмаз Сталини Бериеи. Ҳажәлар ршьамхы адмырсит Ақырҭуа фашизм аҿаԥхьа 1992, 1993 шықәсқәа раан ҳаԥхьагылаҩ ду Владислав Григори-иԥа Арӡынба инапхгарала иалыршахеит аԥсуа ҳәынҭқарра асуверенитет ҩаԥхьа ишьақәыргылаз иԥшьоу аиааира ду. 2008-тәи ашықәсаз ара ҳхьыԥшымра азханаҵеит Урыстәылатәи Афедерациа. Иара убас адунеиаҿ еицырдыруа акымкәа-ҩбамкәан егьырҭ атәылақәагьы. Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа аҭоурыхтә стратегиа ҵаҵӷәы рыман, иахьатәи ҳаизыҟазаашьақәагьы рҿгьы уи ахырхарҭа шыҟац иаанхоит. Аекономика, атәылахьчара, аҭҵаарадырра, атехника, агәабзиарахьчара, атуризм, аспорт уҳәа рымҩала иахьа Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара имҩаԥысуа аинырра иамоу адинамика агәра ҳнаргоит аҩтәылак реизыҟазаашьа аԥеиԥш бзиа шаиуа. Ус анакәха, иҵегь иҭбаахоит Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәеи ҳареи здацқәа ҵауло ҳаигәныҩрагьы. Агәрагара сымоуп ҳазхазҵо атәылақәа рхыԥхьаӡара иҵегь ишазҳауа, аус злоу ҳара ҳаҩныҵҟала иҳамоу аиҿкаара, насгьы ҳзеиԥшу ус ашҟа иааҳарԥшуа аҭакԥхықәра ауп. Ааи, иааӡаӡом, ҳара ҳаҩныҵҟагьы иҟоуп гәынамӡарақәак, зеилибамкаарақәак, аха аполитикатә процесс ахьымҩаԥысуа, иахьакәзаалакгьы иҟоуп аимак-аиҿак, агәаанагарақәа. Сара сахьахәаԥшуа, урҭ ҳамч зықәхо зҵаарақәоуп. Ҳара алшарақәа аԥаҳҵоит иаарту аицәажәаразын, адиалог азын, апарламент аҿы, ателехәаԥшраҿы, акьыԥхь аҿы, ауаажәлартә палатаҿы. Еснагь ус еиԥш аусеицура ҳазыхиоуп. Уа утәы, са стәы ҳәа еилых ҟамҵакәан. Аха иара убри аамҭаз аргама иаахтны иаҳҳәахьеит, принципла ҳшаҿагылоу иконституциатәым мҩала амчра аԥсахраз иҟоу иарбанзаалак аҽазышәарақәа, иарбанзаалак ареванш. Ҳара ҳуалԥшьақәа наҳагӡалароуп ҳажәлар закәанла иазԥырҵәаз аҿҳәара ааиаанӡа хьаҵрак ҟамҵакәан. Зегьы ижәдыруазар сҭахуп, ари высшьа змам ԥҟаран ишыҟоу. Акыр иаԥсоу аконгресс аделегатцәа, аҵыхәтәантәи аамҭаз шәарҭи ҳареи иҳабжьоу аимадарақәа, ауаажәлартә культуратәи еиныррақәа акырӡа иӷәӷәахеит, рымҽхак ҭбаахеит. Шәара шәрылахәуп Аԥсны имҩаԥысуа ауаажәлартә политикатә процессқәа. Шәылаԥш рхуп еицаҳзеиԥшу апроблемақәа. Шәрышьҭоуп ҳџьынџьуаа ррепатриациа арцыхцыхра, уи арҿиара алзыршо амҩақәа. Иааркьаҿны акәзаргьы, аинформациа шәысҭарц сҭахуп, иахьа Аԥсны аҳәынҭқарраҿ иҟоу асоциалтә економикатә ҿиара иазкны. Ишыжәдыруа еиԥш, ари аус аҿы ацхыраара маҷымкәан иҳанаҭоит Урыстәыла. Шықәсқәак ирылагӡаны иаԥҵоуп алшарақәа, аизҳара амҩа ианылартә еиԥш амилаҭтә економика, ақыҭанхамҩа, абанктә система, аҵарадырра, агәабзиарахьчара, атуризм, аспорт, акультура. Иԥшаауп аҩныҵҟатәи ахыҵхырҭа ҿыцқәа Аԥсны абиуџьет аизырҳаразы. Ааигәа Урыстәыла ахадеи сареи ҳнапы рыҵааҩит амедицинатә гаԥса мҩала ҳауаажәлар хәыда-ԥсада Урыстәыла рыхәшәтәразын аиқәышаҳаҭра. Ҳалаԥш ахуп абизнес маҷ анаплакқәеи рырҿиара аус. Ҳаԥхьаҟа уи иҵегь иазырҳахоит. Ашьаҿа бзиақәа еихгоуп анаплакқәеи аусурҭа ҭыԥқәеи раартразын. Еиҳаракгьы ақыҭанхамҩа аалыҵ аус адуларазын. Ҳҳәынҭқарра астратегиатә интересқәа рыхьчара аганахьала ашьаҿа ӷәӷәақәа ҟаҵоуп мрагыларатәи аҳәаа иаԥну Гал араион аҿы. Араҟа иҳаӷоу Қырҭтәылеи ҳареи рыбжьара аҳәынҭқарратә ҳәаа арӷәӷәара напы аркуп. Алеишәа рӷәӷәахоит Аԥсни ауааԥсыреи апаспорт ҿыцқәа рыҭара аус аҿы. Ҳара мап ацәаҳкуам аҳәаа нырцәынтәи иаауа ацхыраара, аха хықәкыс иҳамоу, Аԥсны иамоу амал-ашьал иалҵуа ала ажәлар рхала рхы ныҟәыргартә аҟаҵароуп. Ари ҳӡаӡом, иаартны ианакәызаалак иаҳҳәоит. Апарламенти ҳареи ҳусеицура иабзоураны уаҩы дзықәгәыӷша ашьаҿақәа ҟаҵоуп аусӡбарҭатә система арҿыцра аганахьала, аха рыцҳарас иҟалаз аусӡбаҩцәа ираҳҭаз ахақәиҭра лассы-лассы аҳәынҭқарратә интерес аасҭа ахатәы коммерциатә интерес адгылара ашҟа иандырхо ауп. Араҟа аҳәынҭқарратә знеишьа аԥыжәара аҭамзар ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Иара убас иалыршоу рацәоуп аҳәынҭқарра аконституциатә еиҭакрақәа рус аҿы. Закәанԥҵарыла иалыршахеит апартиақәа хаҭарнакра рзызуа ауааи, хазы иго акандидатцәеи маҷҩымкәан апарламент ахь демократиатә мҩала анеира азин рызҭо амеханизмқәа. Рзинқәа ҭбаахо иалагеит аҭыԥантәи амчратә усбарҭақәа. Аҵыхәтәантәи аамҭаз алышәа арӷәӷәара, ацәгьаурақәа рҿагылара, анаркотикатә маҭәашьарқәа раанкылара аус шымариамгьы, уи аганахьала иҟаҵоу ашьаҿақәа маҷым. Аха лабҿаба иаабоит ари аус асистематә знеишьа џьбара шазымхо. Сара иазгәасҭахьеит, анаркотикатә маҭәашьар рылазырҵәо, ҳҿар ҭазырхо ауаа рзын иҟазароуп рыԥсы ҭанаҵы абахҭа рҭакра алзыршо азакәан. Убри аҟынтә апарламент аҿы уи азҵаара збахароуп хымԥада. Ауаҩшьрақәа, ақәыларақәа ирылахәу рахьырхәразы иаарԥшхеит ашьауӷа усқәа маҷымкәан, аха уи азхо иҟам. Ацәгьаура ҟазҵаз зегьы уала ҭахыла еилыхны акәымкәан, досу рықәнага иақәыршәахароуп. Алҵшәа аныҟоу апрокуратуреи аҩныҵҟатәи аусқәеи рминистрреи ашәарҭадаратә мчқәеи русеицура қәнагала ианеиҿкаау, урҭ зегьы хықәкык анагӡара ианашьҭоу ауп. Аха иара убри аамҭазы макьана ҳазхьымӡаз рацәоуп. Ҳазлагаз аус аҿы хьаҵра ҳақәым. Ирӷәӷәахароуп дарбанзаалак ачынуаҩ иду аус азын хаҭалатәи иҭакԥхықәра. Еицакра шақәым жәдыруазар сҭахуп ҳаԥхьагылаҩ ду Владислав Арӡынба зхадараҿы дгылаз Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи иԥшьоу аус. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәеизара ду аартра амш. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, анасыԥ, шәнапы злаку аус дуқәа рҿы аманшәалара. Нагӡара ақәзааит аԥсуа жәлар ԥсра зқәым реизыразра. Еилшәа ақәымзааит аԥсуеи абазақәеи, ачеркес жәлари аҭоурых ду змоу ракзаара. Иазҳалааит, ишәҭыкакаҷлааит аԥсуааи абазақәеи ҳзеиԥш хәышҭаара ду Аԥсынтәыла ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра. Сажәа хыркәшауа даҽазныкгьы инаҵшьны иазгәасҭоит. Ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ианыхынҳәны, Аԥсны атәылауаҩра анроу нахыс ирхадыршҭроуп ишрепатриантцәаз. Урҭ сасцәаӡам. Зегь ҳаиԥш иаԥшәымацәоуп абра аԥсуа дгьыл аҿы, Аԥсынтәыла. Ихадароу ус ӡбатәны аԥсуааи абазақәеи ҳзын иҟалароуп ҳетнос аиқәырхара, арҿиара, ҳбызшәа, ҳкультура, ҳҭоурыхтә дацԥашә аӡыргара, аизырҳара. Гәык-ԥсыкала исҭахуп сақәныҳәарц аԥсуааи абазақәеи, ҳашьцәа ачеркесцәеи ҳареи ҳаӡәкра, ҳаиҩызара. Илашазааит, ихирзааит ҳазегь ҳжәҩахыр еибыҭан ҳазну амҩа, шьардаамҭа Аԥсынра! Аизара ду аҟны иқәгылеит Аԥсуа-Абаза конгресс ахада ихаҭыԥуаа Сергеи Пазови Џьемаледин Арӡынбеи, аконгресс амаӡаныҟәгаҩ хада Геннади Аламиеи. Ҳаҭыр ду зқәу Рауль Џьунгович, пату ду зқәҳҵауа Тарас Миронович, анбжьаҩцәа, ҳаишьцәа, ҳахьшьцәа, уахьҵәара игәырӷьауа аконгресс иаадгылаз. Абазашҭа ҳашьҭиҩцәа рыхьӡла шәара зымҩагьы ԥшӡаҭа снашәаиҳәаҳәеит. Снашәаиҳәаҳәеит уахьҵәара ҳабацәа, рабацәа, абанԥара иаарҭынхаз аҵасқәа, ҳыбызшәа, ҳҭоурых апҟала иаҳрымҩаисырныс, иаашьақәҳархарныс аҟазла, иаҳзылшауа зымҩа ҳалацәажәарныс, иаҳылшауа ҳхарныс ҳҳазырҭа ҳааиззаз аҟазла. Анцәа иаҳдаирҳәт ҳгәы иҭоу. Уахьҵәа Абазашҭа иауаҭа, ара аҟны делегат ҩацаҭа 60-ҩы аҟара ааит. Уахьҵәа ҳаизара, иахьҵәа ҳконгресс ианаҭахыз азаман егьҳазакәмыршат. Уи зымҩагьы бзиҭ ижәдырит. Ауигьы исполком егьырлажьам. Ҳабзазауа аҟральқәа иаарбжьашәуз аҟалақәымшәара аҳԥырхагахад, ианаҭахыз азаман зымҩа ҳаиззаныс иҳалнамыршан. Уахьҵәа ҩысқәша ҵит Черкес аԥны аисполком иауаҵыхҭа иалаҵәаҭа. Уахьҵәа ҳконгресс аԥны ҳазлацәажәош, аконгресс акәшуш, ауаҟа иааиқәуш, иаадгылош зымҩа аусқәа ҳрылацәажәошьҭара. Ианҳалша, уахьҵәа акәап. Ауи аусгьы иаҭасҳәахит, Рауль Џьумкович, Анцәа ду дузыразхад, уара убзиара, уалаҵара арат зымҩа Аԥсны аԥны ҳазаиззаз, уара ус ала Аллаҳ дузыразхад уигьы зны. Салам сымоуп, пату зқәу аԥсуа жәлара. Сажәа ажәабжьк еиҭаҳәаны салагар сҭахуп. Ҳаҭыр ду зқәу аҳәынҭқар, ивагылоу аҳәынҭқарра маҵ адызуло сашьцәа, ҳасас нахьцәа, сызкыхшоу сахьшьцәа, сашьцәа, иаҳаԥну аамҭазы зыла ҳгәыду ҳҿара. Америка анкьатәи аҳәынҭқарқәа рҿы нараӡәы ус иҳәеит: иацы, иацтәи ихныс бзиа издыруа, иԥну аамҭа дазыҟаҵоуп. Иеиԥшу ажәабжь аҭырқәцәагьы ирымоуп. Ҵакыла зынӡа еиԥшуп, рҳәашьа хазуп. Иацы, иацтәи ихныс бзиа иаззымдыруа, иԥну аамҭа имыжәзар ҽеизоуп. Убри азы сара раԥхьа иацы салацәажәаны, нас иахьа сазааир сҭахуп. Аха убри аԥхьа, изын сышәҭозар, зҵаарак ақәсыргылуеит. Иахьа абра ҳара ҳқәагәрас мҩаԥаҳгоит ҳәа, аҩадантә, ҟаладантә, амрагыларҭантә, амраҭашәарҭантә, тәымлгьырқәак рҿы наҳаны ҳаизеит. Иахьа абра абас ҳаизызгаз мчык, мч дук ыҟоуп ҳәа сазхәыцуеит. Убри амч закәызеи? Изакәызеи убри амч? Шәыла сахьынхәаԥшылуа, шәгәаанагарақәа еизакны, убригьы акы акәны избоит, изын сышәҭозар шәхаҭыԥаны, иқәзыргылаз азҵаара аҭакгьы сара иасҭар сҭахуп. Иахьа абра ҳаизызгаз амч Аԥсны азы, аԥсуара азы ҳгәы иҭоу агәыблыра иахыҵуа амцабзоуп. Анцәа ду ус иазыҳәоит, абри ҳазну аԥсабара хыла-гәыла еилыбгаанӡа ҳгәы иҭоу агәыблыра иагымхааит, ҳаигымхааит, ҳаиԥымхааит. Аԥсуа иԥсадгьыл аԥсазаҳауп, аԥсабара дзықәу. Убри азыҳәоуп аԥсуа иахьа уажәраанӡа ихы ақәҵаны, иԥсы ақәҵаны, иԥсадгьыл злеихьча, уажәы нахысгьы ихьчауаны дзыҟоу. Абри аҵабырг абас иккаӡа, агәҭа ишҭагылаз, ҳаԥхьа ишықәгылазгьы, аԥсуа ианигәамхоз, ианизымдыруаз изны ақәылара дақәшәеит. Ҳаӷагьы убри дақәгәыӷуан дызҳақәла, аха ҳаӷа зынӡа изымдыруаз аԥсуа инаԥхьакны мч дук, бџьар дук иман, иԥсадгьыл Аԥсны азы игәы иҭаз агәыблыра. Аԥсуа убри амч ихы иархәаны иаӷа диҿагылеит, дшьамхыршланы диабашьит. Ииашоуп, ҳазкәыхшоу ҳашьцәа егьырҭ Кавказ ауаажәлара ацхыраара ҳарҭеит, урҭ гәыла-ԥсыла иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Уи адагьы цхыраарақәак ҳауҭ. Тәымлгьылқәак рҟны ҷкәынцәак ааны рашьцәа ирывагыланы еибашьит, убарҭ рҿынгьы иҭахақәаз ҟалеит. Иахьа абра абас ҭынчны ҳконгресс амҩаԥгара ԥсыхәа ҳазҭаз, аибашьраан иҭахаз ҳашьцәа изегьы арахраҭ бзиахааит, урҭ ҳхамышҭит, хашҭра рықәӡам. Убарҭ инарываргыланы, рыԥсҭазаара ҳаԥсадгьыл иақәзырҵаз, иҳаԥхаз ҳашьцәа бзиақәа, Владислав Арӡынбеи, Сергеи Багаԥшьгьы рахраҭ бзиахааит, урҭгьы зынӡа-зынӡа хашҭра рықәӡам. Иҷаҷоу аамҭак азы ҳәынҭқарра маҵ адызулаз Анқәабгьы гәыла-ԥсыла иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Аԥсуа хыԥхьаӡарала дмаҷын сҳәеит. Аибашьраан Аԥсны иқәынҵәо аԥсуаа жәлара 100000-ҟа ҳаҟан. Ҳаӷа ԥшьбеи-бжак миллион даҟан. Убри аҵакы убриоуп. Ԥсуак 45 иаӷацәа хаҭа-хаҭа рабашьра иқәын. Убас ишыҟазгьы аԥсуаа аиааира игеит. Иаӷа иаԥхьа дықәҵаны ҳәаанӡа дыԥхаиҵеит. Саҭанашәымҵан, ԥсышәала исҳәар сҭахуп, убраагьы дарны диҩахьчасын дахьааз дишьҭит. Аԥсуаа абри ала аԥсабара, ауаажәлар реифырхаҵара идырбеит. Аха аԥсуа даҽа фырхаҵарак иҟаиҵеит. Уҳәаанӡа днеины, даннеи иҽазыҟаҵаны дшаҟазгьы, уҳәаа шьаҿак наҟ дахымсит. Избан акәзар, аԥсуа иԥсадгьыл Аԥснынтә ӡакы, аӡәы ииҭар шиҭахым еиԥш, тәымдгьылк иҿгьы ӡакы ихгьы ақәым, иԥсгьы ақәым. Иԥсадгьыл аԥсуа иара изхоит. Абри ала аибашьра инҵәеит. Иахьа ҳара аԥсуаа жәлара ааӡара, ахьчара згу сабик даҳгәыдкылоуп. Ихьыԥшым, ихы еиқәиҭу Аԥсны аҳәынҭқарра, Аԥсны Республика. Иахьа уара уаҟаӡам, сара саҟаӡам. Иахьа ҳара ҳаҟоуп. Иахьа ҳара иҳазкашәуа, ҳнапы ааибаркны, ҳамч ааибыҭаны, ҳсаби иааӡароуп, ихьчароуп. Уи иамҩоузеи? Уи иамҩоу са исыздырӡом. Издыруа аҳәынҭқар ҳаԥхьа игылоуп. Урҭ амҩа ҳдырбоит, ҳара ҳақәныҟәоит. Убри аганала сара иҳәатәу акы заҵәык сымоуп. 25 шықәса аахысижьҭеи, хыла, хшыҩла ҳаидгылара аиҳабыра мҩаԥызгаз сызкәыхшоу сеишьа Тарас ибзоурала ҳаидгылара иахьа уажәраанӡа иҳазкашәаз ҟаҳҵеит, инаҳагӡеит, уажәы нахыс азгьы агәыӷра сымоуп. Иҟаҳҵаз аӡәгьы ҳцәигаӡом, зны аӡәы иҟои ҳәа сиазҵаан, уара иҟоу, иҟоу узашьҭоу, иҟоу усгьы иҟоуп, иҟам ауп узышьҭалаша ҳәа сиҳәан, абри сгәалашәоит есымша. Иҟам ауп изышьҭалатәу, иҟаҵатәу ауп изызхәыцтәу. Иҟаҳҵаз ицәгьа, ибзиа, имаҷма, идума, акы заҵәык иҳалшаз, ҳажәлар зынӡа еибӷьыжәаан, изеибамбо, изеиҿамԥшуа, убри иҟалараны иҟазаргьы, убри ҳамуит ҳәа сгәы иаанагон. Уи аӡәы ҽакала еиликаар ҟалоит, аӡәы даҽакала дахәаԥшыр ҟалоит, аха иара иҟаҵәҟьаз атәы уалацәажәозар убысоуп. Ара Тарас Мирон-иԥа изыхьӡ иҳәаз атәылақәа, даара атәылақәа кыр дырхысит. Уи аныҟәарагьы баша ныҟәараӡамызт. Урҭ рҭаарагьы, уаагьы аусура амҩаԥгарагьы даара изыцхыраатәыз усын, аха уи аӡәы иҳахәҭоуп ҳәа иҩагыланы абри ҳаргьы ҳацхраароуп ҳәа зҳәазгьы уиаҟарагьы аӡәгьы дзаҟамлеит, ажәакала, хатә гәаԥхарала иахьа уажәраанӡа абас иааго еиҿкаароуп абри иахьа абыжьбатәи аизара имҩаԥаҳгаз, аизара мҩаԥаҳго. Ус иҳәеит Урыстәыла аҳәынҭқарра аиҳабы, ус иҳәеит, аибашьраҿы аиааира уи акуп, аибашьра ашьҭахьтәи доуҳала аиааира агара зегьы ирыцкуп ҳәа убас иҳәеит, абри ажәақәа даара, даара срызхәыцит. Ҳаргьы аиааира ҳгеит аибашьраҿы, ҳаҷкәынцәа рыԥсҭазаара ақәырҵеит, аиааира ҳгеит, аха иахьа доуҳала ҳиааира ҳара иԥшӡаны ацәажәара ҳдыруеит. Ҳара иҳамҳәац ажәа ԥшӡа ҳәа акгьы ыҟаӡам, амала иҟаҳамҵац аус ԥшӡақәа зааҟоузеи, убри шыҟаҳҵаша убри ҳазхәыцлар иаҳа еиӷьу џьысшьоит. Исзынхаз абри инапыҟьашьа ибзы бааԥс иахьзымнаӡо, сгәаҵанӡа иҭаҵәахны исымоу сыжәлар рыбзиабароуп, урҭ рыгәра гароуп. Агәра згоит зыжәлар рлазырҟәырц, урҭ зхы рыланыҟәызгарц иалагаз ауаҩы егьа иӡаргьы ҳара ҳҟны, егьа имаӡаны акы ҟауҵо џьушьоит, аха ҳара абра арентген рымҳәо абра иҭоу ҳаҩызоуп, ҳазакәу зегьы ирдыруеит. Уи амала ҳаиҿагыланы ус еибаҳҳәаӡом, ара ирԥшӡаны иаҳҳәоит, амала ауаҩы данынхьаҳәлак, нас ҳара ҳтәы ҳалагоит. Уи иахьа зехьынџьара иоуп, уи иара Аԥсны мацара акәӡам, зехьынџьара иоуп. Аха шәаргьы саргьы, шәаргьы саргьы иаҳхьыԥшым, ҳара ҳазлахәым иаша хаҭак ыҟами, аиаша хаҭа ҳәа уи ауаҩы имхәыцӡеит, уи Анцәа итәуп, Анцәа иҟынтә иаауа аиаша хаҭа. Уи Сасрыҟәа иашьцәа злеиқәирхаз, иқәхарц икыдиршәаз аеҵәа еиԥш, ҳазшаз хыхьынтә иаҳзылбааижьҭеи. Уи иаднаԥхьалаз, еиднакылаз ауаҩы дуаҩны ажәлар жәларны еиқәхоит. Аиаша уасҳәап ҳәа зажәа ахы зкуа ракәымкәа, ииаша хаҭала зхы мҩаԥызго рылоуп иахьа уажәраанӡа ҳшааиуа. Инеилааит ҳаӷба, иахьакәымзар уаҵәы ҳахьӡаны ҳашԥазақәымтәари ҳәа акәымкәа, ҳара ҳада уи иахьа аҭыԥ изахыҵуам ҳәа ихәыцны, еизаз шшәакәу агәра згарц сҭахуп иахьа абра. Уи агәрагарада изҳазыӷьара зыҟалом, ишьхныԥсылаз аӷба аҵа, аӷба нгыло аҵа гәамсам адҷабланы иӡааҟәрылара шалшо еиԥш, аԥсҭазаара имқәацо иалагар, аҵахь имцозар ԥхьаҟа изцараны иҟаз. Ауаҩытәыҩса рҭоурыхтә мҩақәа реихысырҭа ԥсадгьылс иззыҟалаз аԥсуа жәлар рҭакԥхықәра дууп дара ауаатәыҩса зегьы рҿаԥхьагьы. Рыԥсадгьыл аҿы жәларны рхы анырзеиқәмырха, адунеи ахырхарҭа ацәыӡын ахаҿра ицамкырц залшом. Ааи, ари адунеи мшын дуӡӡазы ҳара ҳцәыкәбарк ҳаҩызоуп, ҳцәыкәбаруп, аха уи иаанагаӡам адунеи аныӡӡаара злахьынҵоу ҳәа зыӡбахә рҳәо ажәларқәа раԥхьа ҳгылоуп ҳәа. Ҳаӷа иҭаз амшын ҭабозар, ҳазхәыцпи, амшын ҭабозар, аҵыхәтәанӡа инхо цәыкәбаруп. Анҭ ацәыкәбар аԥхьа иҭабаны, нас амшын ҭабо ус иҟаӡам. Аҟынтәи ҳара, избан зегьы раԥхьа ҳгыланы ҳзықәӡаара, убри ҳшықәымӡаауа ҳазхәыцны, иҟаҳҵаша рацәоуп, убри ҟаҳҵароуп. Убри ауп изызку абри ҳконгрессгьы, убри ауп изызку ҳҳәынҭқарра аусурагьы. Даҽакала ихәыцуа уи ус иҟаӡам аԥсҭазаараҿы, аконгресс аҟынгьы, аҳәынҭқарра аҟынгьы, уи уиаҟара иззеилымкаауа, уи уаха зхы хам, убри ауп хыхьгьы изысҳәаз, схы аланыҟәызгап ҳәа згәы иҭоугьы ыҟазар ҟалоит, аха урҭ зынӡа имаҷӡазаап, егьырҭ даҽакала ихәыцуа дуны ианыҟалалак, ажәлар аиааира рымгар ауӡом. Насгьы сара исҭахуп абри, сара исҭахуп ҳәа сҳәашьа бааԥсызаргьы, уи ус гәаанагарак сымазар азин сымами? Ухьаԥш-кәаԥш узнысыз амҩа уаныԥшыло мацара ԥхьаҟа цашьа ыҟаӡам, уи еилкаауп. Ауаҩы иԥсы зҭоу есымша гәалашәара мацарала дымҩасларц акәӡам. Игәалашәоз зигәалашәо иԥсы ҭазарц азыноуп. Ҳара зны-зынла абри есымша абрахь ҳхы рханы аҭоурых атәы ҳҳәо, иахьа ҳҭоурых ду иаԥсоу, иахьа акагь ҳзыҟамҵо, иахьа ианаҳзыҟамҵо, уаҵәгьы акагь ҳзыҟамҵо, ус ҳнымхарц азыҳәан, аҭоурых ҭоурыхуп, уи ҳгәалашәалааит, аха иахьагьы уаҵәгьы ҳаԥсадгьыл злеиқәхаша, ҳажәлар злеиқәхаша абри ҳазхәыцлароуп. Иахьа мацара ҳәа адәы иқәу, иахьа мацара уаҵәтәи амра иԥсыхьӡаӡом. Уи са сакәӡам изхәыцыз, уи ажәлар ирҳәахьеит. Ауаҩы лаҟә аҳаракырагь лаирҟәуеит, ауаҩы ҳарак аҳаракыра ихеиҳауеит. Аҳаракыра улаԥш ҳәаа иҵнахуеит, уԥсадгьыл зегьы убарҭахартә, уи аҭоурых амҩа уаныԥшылартә, уԥеиԥш уахьыԥшыртә. Аҳаракыра иалхәдоу аԥсҭазаарагь далхәдоуп. Саҭамыз, абри ҿырԥштәык аазгоит, аха шәҿаԥхьа иахьысҳәо хәыҷык саҭашәымҵан, ианыршьуа аҽнада ажәҩан аҵаԥшра зқәашьым, ԥышәла ицәаӷәаны аӡмах ҭазыртәо, аҵла дас қәыҵхны изырҩуа аԥстәы цәыршәага еиԥшхаз ауаҩы иҽырҩашьан иара аԥстәы аасҭа ԥхасҭа ҟаиҵар ҟалоит ажәлар рзыҳәан. Адунеи зегьтәи адинхаҵарақәа иаӡәыку Анцәа иахь уназго мҩақәоуп ҳәа ирыԥхьаӡон, ирыԥхьаӡоит аԥсуаа. Абри еиԥш аилкаара иаша жәытәнатә аахыс аҳра ахьауа атәылаҿ даҽакала ҳаԥсҭазаара даҽакала иҟалаӡом, даҽакала ҟалашьа амаӡам. Ҳара ҳаидгыланы, абри анаҳҳәо аидгылара атәы уажә ааигәагь џьара исҳәахьеит. Аидгылара иаанаго, сара исҳәо уадгылар, ҳаидгылеит, уара иуҳәо садгылар, ҳаидгылеит ҳәа акәымкәа, абри Анцәа даӡәыкуп шырҳәо еиԥш, аԥсадгьыл аӡәыкуп, акоуп, ԥсадгьылк ауп иҳамоу, уи Аԥсынроуп. Убри аҟны зегь ҳаизаны, абри аиашаҿ ҳнеины, зегь убри ҳаиднакыло убыс иҟалароуп. Аӡәы ииаша уадгылар, уи ҩыџьа риашагь уадгылар, уи ииаша дарбан абра итәоу, мамзаргьы абрахь иҟоу, ус са сиашаӡам ҳәа аҳәара зегьы иаҳцәыуадаҩми, ус иакәӡам аиаша, аиаша ахаҭа ҳәа уи дызҿу абра аԥшьаҩы дтәоуп, дсықәшаҳаҭхап ҳәа сгәы иаанагоит, Анцәа иеиԥш уи еицакра акәӡам, убри иҟны ҳаизароуп, аԥсадгьыл аҿы ҳаизароуп зегьы.